Къырым ханла тау артындан азнауур къабакъгъа келдиле. Аланда азнаургъа хан сабийсе демелле. Азнаур къабакъдан ала чемез къабакъгъа тюшдюле. Элде ханнга бир кечеге кимни къатыны ариуду делле. А чемезни къатынчыгъы татлы тилли, ариу боюнча, бургъан чачлы, джумшакъ сёзлю, ой, къара къашлы, ариу боюнча. А чемезге хан келечи салгъанды. Ол келечи салып, джигит а чемезге баргъанды. Мени хан сеннга келечиге ийгенди. Юйден дженгил кетсин дей, ариу боюнчакъны хан излей. Излей эсе, патчах бла хан бирди. Башха болмай, къатын бла джан бирди. Ханны хатерин къатыным бла кёралмам. Джаным саулай къатынымы ханнга бералмам. Ол джууапла ханны келечиси къайтханды. Ханнга барып, бу хапарны айтханды. Итден туугъан ит а чемез алай джигит эсе, атасындан къалгъан къой сюрюую къайдады? Ой, хан хан эсе, къочхар башла, къой башла неге санайды? Аны алгъын туугъан тюнгюч чуланы къайдады? Аны эшитгенлей, ханны чартлап чыкъды бёркю башындан. Ол кюннге дери да хапары да джокъ кёрейем джашындан. Секирип а туруп, сауут-саба сермеди. Нёгерлерин аялып, ол а чемезге тербеди. Итден туугъан ит а чемез, бери чыкъ деп, эшиклерин къакъгъанды. Ой, алайда къакъгъанды. Ой, гокка кёзлю, джумшакъ сёзлю, татлы тилли, ариу боюнча. Къырым ханны чартлап чыкъгъан эди аллына. Къырымдан а келген сыйлы ханыбыз, санга къурман къорча болсун джаныбыз. Тийрем, хоншум, сёзчюдюле, джатма къой. Башыбызда джарыкъ айны батма къой. Алай айтып, Къырым ханны ызына ашырды. Ой, бир замандан айлана келип, ол тёшемешеге олтурду. Ариу да боюнчакъ ханны чарыкъларын тартханды. Джигит а Ачемез садагъын чардакъдан атханды. Къырым ханны узунуна сойландырып сал этди. Акъ орна джабыуну ол а къызыл алакъан этди. Къырым ханны да кёк кюйюзге байлалла. Ийген элле къатыны да Акъбийчеге саугъагъа. Ол кюнледен сора атха арпа салгъан тохтады. кюнден сора окъуллу окъуллукълары тохтады. Кёзлеринг кёзюрле ойнай, сёзлеринг джюрекни байлай, джюрегиме ауруу бергенсе. Келип а къатын да олтуруп, джюрегиме уа толтуруп, кёп ахтыннганымы уа кёргенсе. Керти да сюеме деученг, сюймеклик салам бериученг, ол адамла сени бузгъунчу. Башынг акъылдан толсун, джюрегинг таукел а болсун, кетейик ишибиз озгъунчу. Юйюнгю аллындан къарап, мени да узакъдан танып, келип къолуму тутуучу. Къара кёзлериме къарап, сёлешген сёзюмден танып, чайнамай ичине джутуучу. Энди къатыма да келмей, саламла джазып да бермей, бир кенгни айланып кетеди. Келип а къатын да олтуруп, джюрегими уа толтуруп, бир аман ачыула этеди. Сени ючюн ауруу табып, ауруп больницагъа барып, джюрек ауруулу болгъанма. Адамла кёрмегенликге, кёзлерим кюлмегенликге, керти тели болуп а къалгъанма. Кёкледе учхан кёгюрчюн саламла айтсын мен ючюн, узакъ тауладан келип. Гюнахымы сен аласа, кезиусюз джара саласа, мен да санга таралып ёлюп. Ол кюн айтхан сёзлеринги, къара дугъум кёзлеринги кишиге сормай билиучем. Сен айланнган джерледе, мен сени кёрген кюнледе чыгъарып джанымы бериучем. Къолунгдагъы къобузунгу, къолларынгы, къол узунгу кишиге сормай билиучем. Сен айланнган джерледе, мен сени кёрген кюнледе чыгъарып джанымы бериучем. Ну, сегодня хочется вспомнить вот Умара Джашуевича Алиева. Я являюсь внучатым племянником Умара. Будучи я мальчиком, в 59-м году был в гостях у Шамиля Умаровича Алиева, находился. Это, вы как все знаете, это сын Умара Джашуевича. И такое было ко мне отношение тёплое, приятное. Мать Шамиля Умаровича, супруга Умара Джашуевича, Марьям, врач, акушер-гинеколог по специальности. Это незаурядная, интересная по внешности. Всё равно её красота, та, видимо, была очень красивая, всё равно проявлялась в ней. Также помню бабушку Шаша. Ну, у меня было маленькое отравление, типа пищевое, яблочками такими недозрелыми я, это самое, отравился. Шамиль Умарович в это время находился, это, делал очень сложную операцию. И никак не мог найти Шамиля Умаровича Шаша, но удалось всё-таки. И я как-то спрашивал его: «Дедушка, такой же был приятно красивый Умар, как Шамиль?» Но дедушка мой слегка улыбнулся и говорит: «У него была, у Умара, говорит, была девичья красота». Это мне особо запомнилось. Почему? Потому что для меня Шамиль был настолько приятно красивым, и я подумал, неужели ещё мог быть человек красивее внешностью, чем Шамиль Умарович? Ой, долай, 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 былкъылдай. Ийнекле келелле, черкес джылкъылай. Ой, долай, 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 былкъылдай. Эчкиле келелле, акъгъан чырпылай. Ийнеклени алларында келген къара ийнек. Ол къара ийнекни да болур джуурту. Эчкилени алларында келген сары эчки. Ол сары эчкини да болур гыбыты. Ой, долай, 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 джау гыбыт. Бузугъу болмагъан толу сау гыбыт. Муну бузугъундан сауу кёп, муну айранындан джауу кёп. Ой, долай, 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 боллакъдан. Ийнекле келелле агъач къулакъдан. Бизни юй бийчебиз къушбаш эмеген, кишиге бермей тапханын кеси джемлеген. Ой, долай, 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 долдургъан, уллу сары гоппан джаула алдыргъан. Биз сенден гоппан майла алырбыз, таматабызны элтип аллына салырбыз. Таматабыз къош-къош тигим къапдырыр, айтхан джумушуна дженгил чапдырыр. Айтхан джумушуна дженгил чапмасакъ, бутларыбызгъа сийреш чыбыкъны тартдырыр. Ой, долай, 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 май долай, къошубузгъа ач къонакъла келдиле. Ала сени сакълай ачдан ёлдюле. Ой, бола эсенг сен а бол гыбыт, болмай эсенг сени бучхагъынгы тешерле, мени да къулагъымы кесерле. Экисин да бир-бирине тагъарла, тюплеринден отну къызыу джагъарла. Мен айтайым май долайны сарынын, майдан толсун сен гыбытны къарынынг. Тууарчыла, джигит долайчыла, джазгъа сау чыкъсынла долайны джырлагъан малчыла. кёзюм, ой, къара къашым, биз Акъалагъа кетейик. Ол алмаса да нетерикме, ариу ийнарла этейик. Мен суугъа сюек алай атханма, ызындан эгел сюргенлей. Мени сюйгеним къоюп кетгенди, башха сюйгеними билгенлей. Ой, мени дуниям жарыкъ болуучу эд, сен бизни юйге киргенлей. Ой, мени къоюп къайры бараса да, сюйгеними билгенлей. Ой, кёзюм чыракъ алай барады, ол сыфатынга, сынынга. Бычакъчыкъ болуп тюшюп къалгъыем ол къама тюбю къынынга. Сен терезеге нек таянаса, артынгда устол шинтигинг. Сен мени къоюп башханы сюйсенг, ол болгъан эд кишилигинг. Ой, кёзюм чыракъ алай барады, тургъан юйюнгю башына. Жангыз къашынгы ауушдурмаз эм сау Нарсананы жашына. Ой, кёзюм чыракъ алай барады да белингдеги къаманга. Сен мени ала неге бармайса да Акъалада ананга? Къара чачлыса, ёхтем жашчыкъса, бурма чачынгы тарачы. Ызынгдан къарап термилип къалгъанма, бурулуп манга къарачы. 1938 году Умар Алиев погиб в ходе репрессий. Через два десятилетия горца реабилитировали. В 1828 году Карачай был завоёван Российской империей. За 184 года жизни вместе с Россией государственного деятеля ранга Умара Джашуевича Алиева у этого народа не было. И дело здесь не только в должностях, которые он занимал в советском государстве, не только во влиянии, которое Алиев оказывал на процессы на Кавказе и далеко за его пределами. Харизма лидера, не боявшегося принимать решения, которые представлялись правильными, без оглядки на одобрение окружающих, чувство ответственности за судьбы тех, кто слабее его, универсализм и успехи на совершенно разных направлениях, тернии, без которых нет пути к звёздам. Всё это — портрет выдающегося государственного деятеля СССР и новой истории Карачая Умара Джашуевича Алиева. не русский я, но россиянин. Да, все мы россияне, хотя по национальности и не русские. Ведь родина наша — великая советская Россия, и неотделимая частица её — Карачаево-Черкесия, наша автономная область в горах Большого Кавказа, рядом с Эльбрусом. Студенты 15 национальностей живут и учатся в Карачаевске. Не зря его называют городом юности, городом студентов. А где юность, там, конечно, и песня. Эльбрус красавец смотрит сквозь тучи в белой папахе в синеву. Этой вершиной славной, могучей налюбоваться не могу. Кел, мин ариу файтоннга, Байдуда минер биргенге. Эй, мен 100 файтоннга уа буйрукъ бергенме, сени биргенге тебирерге. 100 файтон бла уа барыр эм ариу, юйюнг аллына джол салып. Эй, ол тау терезенгден бир къарап ием, эки джан сюекге къол салып. Къаяда къаплан джатханлай, къамагъа бычакъ такъгъанлай. Эй, джазыуунг джетсе уа келип къалырса, джалан аякълай чапханлай. Мен таугъа тогъай а салмасам ариу, тюзде файтон бла бармасам. Эй, ёлсем, къабырым а эки джарылыр, дуниямда сени алмасам. Кел, мин ариу файтоннга, хамут салгъанма сары атха. Эй, джай чиллеледе да безгек болурса, алып кетмесем наратха. Мени бал чибиним а бал этер, ой-ой, къанатын джайып кенг кетер. Эй, аджалынг башда уа, молджал тау башда, толу муратына ким джетер? Суу джоргъагъа минейим, темирден кюбе киейим. Эй, атхан тузагъым а аягъынга тюшюп, амалсыз кюнюнге тюбейим. Ой тауну артында да джылкъыла, ой-ой, эбзе де токълу къыркъыла. Эй, ариу ала кёзюм а, къайдан келесе, базар мамукълай сытыла. Тауну артында чилле сюргенме, керекли болсанг, алырса. Эй, алтын челеклеринг, кюмюш сууагъачынг, эриксенг, суугъа барырса. Кел, мин, ариучугъум, кел, мин файтоннга, ма къобуз согъа, чайкъала. Эй, сол джанынгда кесим барлыкъма, сорсанг, джууап къайтара. Ой, ариучугъум а, къайдан келесе, кесинг кесинги сюйдюрюп? Эй, алып кетерикме ариу ала кёзню, автомобильге миндирип. Тюз чыкъгъан Эдиге, ой, уллу басхандан жер къарай. Жюрюген эдик жалгъан дунияда, ой-ой, кюн санай. Да чыгъа келдик да, ойрат тар басхандан юзюлюп. Биз кирген эдик Шам тебердиге, ой-ой, тизилип. Биз умут этдик да уллу тебердиде жашаргъа. Бизге буюрулмад мухуну да будайындан ашаргъа. Къан жаугъанды да, мухуну башы чатлагъан. Кимле минерикле некер тамгъалы, ой-ой, атлагъа? Бизни хапарыбызны, ойра, кимле барып айтырла? Ой, уллу басханда ныгъышны сакълаучу, ойра, къартлагъа. Ой, ийнеклерим да мени Чегет тюзден келгинчи. Мермер тоханабыз, былай жылан жырмаз ханс болду. Ой, ийнеклерим да мени Чегет тюзден келгинчи. Эки илачыним дунияны башындан тас болду. Орусбий улу да Жигитай Элмырза эл десе, энди хораланы тау артына элтип ким сата? Сюйген а балам да, ойра, гитче Алхаз эл десе, сары да садагъын кёкге айландырып ким тута? Мангырай а къалгъанды бу аз гек толу къоюбуз. Басханда этиле болур бизни жылауубуз, тоюбуз. Кёпюр а салгъан эк уллу тебердиге суу элтип. Биягъы эмин а Шам тебердини, ой-ой, къуу этди. Совет аскерле байракъ тагъалла Будапештде бир къалагъа. Сау барырма, уруш бошалып, мени сакълагъан анагъа. Болмачы умут этеме, баям, мен госпиталгъа барыргъа. Умутум толмай, къоркъууду, жашла, мен сизни кёрмей къалыргъа. Ол кёкде учхан азат къанатлы келип терезеге къоннганды. Мени жашауум юзюллюк болур, бетими нюрю онгнганды. Мени огъурлу, къыйынлы анам энди менден къагъыт алалмаз. Сюйген тенглерим, устаз тенглерим, сиз унутдугъуз. барама. Сюйген тенглерим, сиз кёп джашагъыз, мени ууахтым джетгенди. Венгрияны шахары мени ёмюрлюк къонакъ этгенди. Мында докторла дарман бердиле ёпкемде ауур джарама. Ёлген хапарымы барып ким айтыр эгечим бла анама? Сюйген халкъыма келир джыллагъа не зат этейим саугъагъа, сынташ болайым шейит джанлагъа, къурман болайым саулагъа. Сынташ болайым шейит джанлагъа, къурман болайым саулагъа. Энди таулагъа бушуу джетмезча, къуру болайым къаугъагъа. Ата-баба да эсден кетмезча, къурман болайым саулагъа. Ата-баба да эсден кетмезча, къурман болайым саулагъа. Эй, къурман болайым халкъыма, керек заманда чёп да, терек да болуп къалайым джуртума. Керек заманда чёп да, терек да болуп къалайым джуртума. Адеп, намыс да бирден атларча, хурмет салырча таулагъа, ёсген уланла тарих сакъларча, къурман болайым саулагъа. Ёсген уланла тарих сакъларча, къурман болайым саулагъа. Къушла сюзюлюп кёкден къарарча, шоркъулдап баргъан суулагъа, тыбыр отубуз джарыкъ джанарча, къурман болайым саулагъа. Тыбыр отубуз джарыкъ джанарча, къурман болайым саулагъа. Эй, къурман болайым халкъыма, керек заманда чёп да, терек да болуп къалайым джуртума. Керек заманда чёп да, терек да болуп къалайым джуртума. заманда чёп да, терек да болуп къалайым джуртума. Сен кёкге джете бийиксе, ууакъ тауланы ичинде, мияла кибик джылтырай анга бузларынг юсюнгде. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Юсюнгде барды акъ тонунг, сен джазда, къышда киесе. Кюн бузулургъа тебресе, боран этерге сюесе. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Мени чексиз къралымда кёп ариу джер барды. Ненча тенгиз, къаллай бир тюз тамаша шахарда. Эм ариу джерде биз десенг, кёк къучакъны джайда. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эм ариу джерде биз десенг, кёк къучакъны джайда. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Кел, кел, тенгим, тенглик бла келе эсенг тенгсе, джарыкъ миллет излей эсенг, тамам тюз келгенсе. Эм ариу джер деб излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эм ариу джер деб излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Хар джитиден къууанч хапар орайда эшитирсе, берч къоллуду, тепсеучюдю, таулуну кёрюрсе. Эм ариу джер деб излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эм ариу джер деб излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эркелетир, къууандырыр болур къонакъбай да. Кел, кел, тенгим, ол миллетни аты Къарачайды. Эм ариу джер деб излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды. Эм ариу джер деб излесенг, кел, къучакъны джай да. Таурухгъа ушаш джер кёрсенг, ол джер Къарачайды.